Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aimung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Bo khe Gumti district ni chini achoi keha bai kauma salaimo se, bini para mmung khe Hapaiya para hing yag ou, bung khe randi tongjamo se, miya ktho phai ye bini nouhkhong rao pa pari pai, akhe brang masa ongnoi noi se randi ong ye tongmo ni baoh panda. 42 Gumoti district ni Hapaiya para ni, iya wo 15 tarik wo, 15 tarik 3 mas 2023 wo, pho phai ye nouhkhong papai thanngmo ni, burchouh bung sa ong keha khe tongjamo pa kroi kha. Akhe ong tham, taoh bagra no ang kau sung nai, sa di. Bsa butla kroi, bsa rao bu broi sro. Ang sa chuh chuh tongjamo, nouh bu kroi kha, houh bu kroi kha khe ong tha. Nouh ba phai bo buktui ba tongnang nai ha ta, buktui ba chánang nai ha ta. Mai le ma chá ya ma song ha. Ang de khe bipod khe keha tong tongnang nai, tongnang nai ya. Hing khe nouh pho bini khe mai ja ya. Hing khe achoi, ba pai thanng ha. Achoi hing khe bo para mmung le kma para ya? Ni para mmung le. Khe Hapaiya no ha, Hapaiya. Hapaiya para no ha. Hing khe tho bai pa tham de pho taoh ni. Tho bai pa thammo. Ya wo tho bai pa thammo. Pa bri ri kho tha. Banga chira se phamaimo sung tha ha. Tin nai se soklai se. Asi khe ong thanngmo ba? Asi khe ong thanngmo ba. Bro tongnang si nouh ba phai pha no tongnai ha. Bini khe bukhaih jamai ya khe. Te ta bu tangla jamai ya khe. Ano ma tong jani ha, ma Hing khe bsa kla le kroi ja de? Bsa ma pho kla kroi. Sudu broi? Sudu broi. Khe bsa broi le ro tong tong? Bsa broi rao pho ro kroi. Ayouh thanngpai ma. Khe bo tang ri phaimo le, nung tang rimo de ma mchamari rao? Akhe mchamari rao bungsa bungsa khe tang ri jamo na. Hing khe taoh wo khe uchih sa bu sai mai ya ba ne, phone rao bu kroi ja ba. Ro sa bu kroi khe, ikhe sa bo sa ja mai. Joto suh Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no, nano khakchangmo yaphaih ou tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye tong.